Witajcie widzowie! A kamera? Nagrywam ja! Kamera się nagrywa! Na pewno. Nagrywa się! Nagrywam ja w nie swoim domu, albowiem Marcin wypoczywa, gdyż gra go tak ściorała, bośmy mieli awarię sztrumu. Prądu. Sztrumu. Prąd. 2 razy już go dzisiaj nie było. Tak więc stery przejmuję ja. Ja przejmuję stery. Dobra. Dalej uważam, że ten człowiek biega jakby miał sztil od łopaty w dupie, ale dobra. Czekamy nadal na patcha, który z tej gry uczyni w ogóle cudo Miód Malina. Chociaż nie jest ona zła. Przynajmniej póki co jest ładna. Ładniejsza od Mass Effecta, jak już wspominałem. Jego dreamsy są ridiculous. Dobra, weź tego iPada z hopę. O, a tu ładną pukawkę ma pan Huzar. Dobrze. No już, Albercik. A, to można wyłączyć, dobra. Najlepsza część tej gry. Odkurzaczek. Co? Włączaj cutscenę. Nie ma cutscenek. Ale jak będą? Ciebie tu kurwa nie ma. Ja to nagrywam. Przy pracy BHP zapewnia bezpieczeństwo pracy i życia. Al, I've been looking for you. What is it? Albert! The Colonel demands your presence in the conference room. Demands? Why not request? Nie idę, jak mnie Piłsudski ostatnio wezwał, to się nie skończyło dobrze. And I thought that today couldn't get any better. Don't shoot the messenger. I'm your friend, remember? Ja chcę patcha! I don't seem to have too many of those. Patch dobry, grę naprawi, chociaż jest nawet dobra. Wouldn't mind eating something first. Ale dobra. Anyways, thanks. No. Dobra. Taki trochę Mass Effect ze Space'em. No źle. Choice if it's that important. to improve something here. I wonder why. Oh, hey, Arek. Sorry, man, but I'm in quite a hurry right now. Arek. What's going on? Well, there's a problem I have to fix on the lower level. Apparently, it's a big deal, so excuse me. Wniosłeś swoją postacią, Arek, niewątpliwie nie za wiele. Albert, biegaj. Błagam. No. Dobrze. Kurwa, ludzie w tle. Co ja mam zaś robić? Iść, go to the bar. Kichuj się zaś tłucze, wiercą od rana, sztrum odcinają. Syf na klatce schodowej, gruz ci się na łeb sypie. No żeż... Kurwa. Komuś tu ryje beret. Carolina. Carolina. Oh, there you are. A to my były tak perfekcyjnie po amerykańsku, ale imię czytamy Carolina. Sorry, I had to finish a session. But it didn't go that well. An aggressive patient? This time a sleepy doctor. Nice job, Doc. Let's not talk about it. It's hard to make an impression of a good psychiatrist Wyłącz to! falling asleep during session. I'm just so Kurwa. And now I've been called into the conference room. The Colonel's probably going to send me on a suicide mission, though I think he would be content just using my head as a dartboard. But seriously, everyone's in one hell of a rush today. Nie ufaj, Albert, ona jest ruda, ludzi nie mają duszy. Maybe, but I don't really care. How's your day at work?
Don't change the subject. It might be something really important. More important than us? You know what I mean, Albert. I'm sorry. If only agreeing with you didn't mean meeting with this old prick. Don't call him that. It can get you into trouble. Okay, you're right. As usual. Jakaś tu taka więź relacja. Dobrze. Attend the meeting, the conference room. Ale Wiksa, Powinna być opcja bounce'owania jak w Mass Effectie. Dr. Tokai, the Colonel ordered me to escort you to the conference room, in case you had different plans. Like they ever matter. Did the pills help Private Grodzki? Private Grodzki. But at a party, Jesus. Conrad stole them from my locker, thinking they're candies, and fell into a coma. At least I know they work. Anyway, let's not keep the Colonel waiting. Dobra, dobra. Grodzki pało. Łysa pało. Aha! Here cometh the chosen one. A minute longer and we'd have to send a rescue party for you. Not everyone's a clockwork soldier, General. The Colonel's on the line, Doc. I noticed. You know what your problem is, Mr. Tokai. Przestań się kurwa tłuc, kiedy nagrywam. Nie można nagrać w spokoju, we własnym, niewłasnym, obcym domu. You disrupt the entire administrative process. Jeszcze Piłsudski. I bet he is. Stop. That is enough. There is a problem, Mr. Tokai. On the second sub-level. I'm guessing it's not a technical issue. Rather a behavioral problem. People are acting strange. No bardzo niesamowite, a ludzie się wszędzie zachowują dziwnie. Probably just a leak in the ventilation system. Some kind of chemical contamination. Na co mnie to gówno? Quarantine procedure sealed all of the laboratory doors, trapping scientists inside. And? And you, as our prominent Czemu Piłsudski nosi druty zbrojeniowe na ręce? psychologist, will go there with the security guards, find the cause, and neutralize it. It is your duty, Mr. Tokai. Dobra, dobra. But I think... That is your second problem, Mr. Tokai. You think too much. Do you have something to add? No, but the technician... Was already sent. That does not relieve you of your duties. Do not waste my time, Mr. Tokai. Nie dobrze, You panie have your Piłsudski. orders, Mr. Tokai. Dismissed. Yes, sir. Damn! Przestań się gapić w sufit, kiedy nagrywam, bo mnie to rozprasza. Wyjdź w ogóle. Opuść ten dom. Ten budynek. Nie ma That's sprawy. sealed. It's checked. Żegnam. I think I forgot. Hey, Doc. Why so nervous? He usually just sits in his office, fighting phobias and imaginary friends with his patients. Oh, right. No wonder he's jittery. Hasn't seen too much real action since day zero. Aha, tacy. Kumple z All woja. about action, huh? That's big talk coming from a military mouth. Shut your stupid trap, egghead. Kolego. You're in for some real action, boy. We'll see just how well you do outside your office. Enough of this. Don't worry, Doc. Ten gada w tym hełmie z takim głosem Darth Vadera, a ten założył tę maskę i nic. Been trained to use. Yeah, we'll keep you intact. As long as you're with us, you'll be fine. Też bym chciał taki kombinezon, panowie. Dobrze. Jedziemy dalej.
passing through. Where the hell is everyone? This area is usually crawling with technicians and storemen. Czy mi się zdaje, czy ktoś tu podupił akcenty? Jedni z amerykańskim, jedni z brytyjskim, angielskim znaczy. Ja. No już panowie, to są mądrzy, dobrze, zobaczymy. Zdupcyłem. Zdupcuj następny. Nie tu. No, Albert. Czego się nie dotkniesz, zamieniasz w gówno. Świetnie. Supply depot. Nie. Lubię światło. Communications down again. I can see on the camera that something's not right in the reception area, but we can't contact them. We're going to check it out with Adam. You know where to find us in case of any problems. Miller, grab your gun. We're going for a walk. Alright. Oh, Albert. Dobra, panowie, już otwieram. Chłopie, weź... Boisz się biegać, czy co? Taki przestraszony. No! Mięso armatnie, chodźcie. Take this tranquilizer gun, Doctor. We don't know the exact nature of these behavioral problems. Bardzo chętnie. Gee, thanks. That will certainly solve all of them. Quit yakking and do something about this case. There should be a hanger behind it. You're not going anywhere, buddy. Okay, Doc. Do your magic. No tą latarkę to dobry pomysł, wsadzisz mu ją w oko jakby co. Romek! Look at me. Look at me. Look into my eyes. Look into my eyes. I'm not coming back. So now I'll catch the mouse. I tak dalej. You needed to relax. I only wonder why I was the only one to keep a cool head, Mr. Professional. HQ! Come in, HQ! Why aren't they responding? I'm not leaving him here, so you just got yourself a solo recon mission. Go to the reception and contact the HQ. Looks like security channels are down. Cóż tu zrobić? Are you crazy? I'm not going anywhere. Why don't we just go back and contact in the traditional way? And give the Colonel another reason to complain how useless we are? Do as I say. You know that I have to write a report? Son of a bitch. Właśnie, sukinsynu. Tam sobie poradzę. Swyrol. Nacisnąłem. Firlock poszedł w górę, Albercik troszeczkę zaczyna trząść portami. Ale przydupił, nie?
Why not? Why not? To za duże. Dobra, dla Marcina, ja się nie lubię tak namachowywać. Nie chcę Hammera. O! Albert Splintercell. O! Zwyrol! No, dobra. Aczkolwiek systemowi walki przydałoby się troszeczkę szlifu. No ale patrz, w każdym razie do dzisiaj miał być. Znaczy miał być w poniedziałek, ale dzisiaj to już chyba ostateczna ostateczność. Choć nigdy nie wiadomo. Dobra, sierp mamy. Brakuje tylko młota. No to ciekawe, mordujemy przeciwników, a Albercik nagle przestał się bać. Zwyrol. Dzięki z piekła. Tabliczka znana ze wszystkich szkół podstawowych, gimnazjalnych i licealnych i ponadgimnazjalnych znaczy. Match me. Hi, Yannick.